Pagbasa ng mga salitang nagsisimula sa katinig R, T, W at Y. Ra, re, ri, ro, ru, re, ra, ri, ru, ro, ru, ra. Ra, raketa. Ra, ramen. Ra, rambutan. Ro, robot. Ri, riles. Re, regalo. Raketa, ramen, rambutan, robot, riles, regalo. Basahin natin ang mga pantig. Ta, te, ti, to, tu, te, ta, ti, tu, to, tu, ta. Ta, tasa. Ta, tala. Ta, tama. Ta, taba. Ta, tawa. Ta, tapa. Tasa, tala, tama, taba, tawa, tapa. Te, tela. Ti, timba. Ti, tinapay. Tu, tuka. Tu, tula. Tu, tutubi. Tela, timba, tinapay, tuka, tula, tutubi. Wa, we, wi, wo, wu, we, wa, wi, wu, wo, wu, wa. Wa, walis. Wa, walo. Wa, wasak. Wa, watawat. Walis, walo, wasak, watawat. Ya, ye, yi, yo, yu, ye, ya, yi, yu, yo, yu, ya. Ya, yaya. Yo, yoyo. Ye, yeso. Ya, yate. Ya, yapak. Yu, yungib. Yaya, yoyo, yeso, yate, yapak, yungib. Ang galing nyo!